Makanya ayo buruan, keburu anak-anak kenapa-napa. Iya, ini tuh ayah lagi nguatin hati dan ngumpulin keberanian. Ah, keberanian dikumpulin. Duit dikumpulin biar kaya. Dah. Abang, tungguin! Kenalin nih kita pengusaha tanah. Diem dong, diem dong. Kenapa, Jangan ganggu konsen saya dong. Emang ngapain? Saya lagi ngejahit nih. Keterusan. Lu sebagai partner tuh ngingetin. Ini gue mau ngingetin lu nih, bulan ini kita belum jualan tanah nih. Pak, kemarin Pak ada yang beli tanah, saya tolak. Kenapa ditolak? Lah, dia mau beli tanah pakai pot. Ya ilah. Kagak paham. Ini tanah bukan buat tanaman, kasih tahu dong. Ih. Bahkan ada yang mau jual tanah tuh. Terus? Murah banget, saya tolak. Ah, kenapa ditolak? Dalam banget tanahnya. Tanah apaan? Tanah jurang. Ngapain dijual itu mah? Gimana nih pokoknya nih? Lu sebenarnya paham gak sih tentang tanah itu apa? Kecil? Apaan sih lu? Nih ada kotor. Lu tahu apa tentang tanah gue tanya? Tebak-tebakan. Eh, boleh. Boleh, Bapak duluan. Gue pakai semua nih. Ngomong-ngomong soal tanah. Ini netizen boleh jawab ya. Tanah apa yang isinya anak kecil? Tanah. Tahu nggak? Tahu nggak? Tahu nggak lu? Tanah apaan? Tanah kanak-kanak. Hah? Di mana-mana taman, bukan tanah. Oh, tuh kan dia aja tahu tuh tanah kanak-kanak kata itu. Iya, taman. Gue. Lu ada? Gue ada. Tanah apa yang serem? Apa tuh? Merah. Salah. Tanah apa? Tanah serem. Ih. Nih tanah apa lu bilang? Tanah kuburan. Biasa. Rumah lu disebutin. Tahu, nggak ada tahu. Ya apaan? Tanah yang serem adalah apa? Sutana bangkit dalam kubur. Susana, lu benerin kalau gue. Ya ini gue baru paham. Tadi gue dari tanah ke taman gue benerin. Itu Susana, Umi. Susana ya. Udah nih, tanah apa yang bisa nyanyi? Tanah apa? Tanah yang bisa nyanyi adalah Hah? tanah, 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 Panas, panas. Ini gimana nih? Gua udah. Itu emang isinya tuh plastik apa? Duit. Emang lo nggak tahu ini apaan? Nih. Ini bukan plastik duit. Ngapain ke sono? Di sini. Kita mau dikerjain. Kan kita mau ngerjain dia. Iya. Tanah. Tanah. Mau beli dong. Nih, plastik duit nih. Bukan. Apaan? Bekas muntah. Buruan dong yang beli tanah dong. Mau beli tanah ini, udah bawa duit. Tunggu. Ini dua-duanya bawa duit. Bawa duit. Saya bisa tahu nih mana yang orang kaya layak beli tanah siapa Gimana coba. tuh, Coba. Ah, ini nggak layak. Hah, ini dong. Nah, Nih layak beli tanah. Bau tanah. Yaudah, sambil dia milih-milih tanah, kita nonton aja deh nih. Enak, enak. Lapor aja, warga yang sakit semakin banyak. Dan kondisinya semakin memperhatinkan. Tabib istana sudah tidak sanggup lagi. Bagaimana, Kanda? Apakah Anda punya solusinya? Asistenku, cepat kamu cari tabib terbaik di pelosok negeri yang bisa mengobati rakyatku. Kalau perlu kamu adakan sayembara. Siapa yang bisa menyembuhkan rakyatku akan kuberi hadiah yang sangat besar. Baik, Raja. Putri, kita nggak mau mengaku aja nih sama Raja. Lebih baik kita cari tuh rumah kakek di mana. Masalahnya Ahi juga kagak tahu di mana tempat tinggal tuh kakek. Coba aja hari itu aku nurut sama Inang. Pasti nggak bakalan kayak gini jadinya. Ah, kagak. Kalau dibilang bersalah mah, Inang juga bersalah. Coba aja waktu itu Inang kagak ngajak Putri ke sungai itu. Kalau tahu tuh sungai ada batu bertuah yang punya kutukan. Ogah kita ke situ. Semoga aja dapet ya solusinya. Amin. Dayang Umi, Putri Arum, ngapain kalian di situ? Enggak kok ya, tadi kita habis nyari kucing ya? Nyari kucing tadi ngambil itu, sendal. Enak nih senam lagi aja yuk. Yuk. Bang. Hah? Kita udah nyampe di Pelang, dilarang memasuki hutan larangan. Ah, Bang, tidak. Baru hutan yang larang, belum agama. Kalau agama yang larang, kita baru boleh takut. Lagian ini Plang juga ayah bapak-bapak yang masang. Nih ya Bang, ya. Dari kecil nih aye patuh banget sama yang namanya aturan. Jadi kalau ada larangan nih, aye kagak berani namanya ngelanggar. Jadi masuk gak nih? Aturan gue nanya, lu mau masuk apa kagak? Gue udah beli tiket nih bakal masuk. Tiket mau hana tiket. Udah, gue masuk. Wah, kagak kenapa-napa. Dalam nggak situ? Emangnya kolam berenang? Buruan ah. Lu ngagetin aja lo ah. Ada apa-apa. Makanya ayo ah. Nggak jadi Bang. Udah, lu kagak usah ikut. Biar ayah aja sendiri. Kalau ada apa-apa terjadi sama ayah, gak usah sedih, gak usah mengenang. Bye, bye lo. Ah, abang! Abang jangan ngomong gitu. Ntar kalau kejadian bagaimana? Ah. Ya makanya ayo buruan, keburu anak-anak kenapa-napa. Iya ini tuh ayah lagi nguatin hati dan ngumpulin keberanian. Ah, keberanian dikumpulin. Duit dikumpulin biar kaya. Dah. Abang, tungguin! Lawar. Makin di depan dia. Anjir lah. Hah? Bang, ini beneran tempatnya, Bang. Kayaknya sih begitu. Gue cemas banget ya sama anak-anak ayah. Saya juga cemas nih. Kalau cemas tangannya suka gemeteran. Itu kaki. Namanya juga orang cemas. Apa itu lu begini-begini kayak di bis lu ah. Lu ngapain sih Bang ah? Celingak-celinguk aja nyari layangan putus. Ayah lagi ngawasin di jalanan. Takutnya ada tali sihir. Tali Ntar kesentuh, jadi burung, jadi patung. Maksud abang tali yang ini? Jangan dipegang. Kalau nanti lu pegang siapa yang masakin gue? Oh, jadi abang cuma manfaatin ayah ya buat masakin abang. Kalau lu sentuh nih tali, ntar lu jadi patung. Bang! Abang! Abang! Oh my God, jadi patung beneran. Abang! Abang, ayah janji deh jadi istri yang baik. Ayah kagak bakal jadi istri yang cerewet, ya. Yang ngedumel mulu kagak bakal mau jadi patung, Bang. Lu janji? Janji! Oke kalau begitu. Canda, hah? Yang penting lu udah janji. Udah yuk ah. Udah, gue berani. Bang, Hah? ini beneran rumahnya. Kok serem banget kagak ada tetangga begini, Bang. Namanya juga tengah hutan. Udah, abang yang masuk deh. Cek anak-anak di dalam kali. Abang kagak bisa masuk. Ngapain, Bang? Kan abang beli tiketnya buat masuk di hutan, bukan buat masuk di rumah. Ya, Abe! Nyak, Babe, kenapa kesini? Nya tuh khawatir banget sama Babe, makanya Nya sama Babe nyusulin kesini. Lu sih bandel. Ah. Jadi lu bertiga berhasil ngalahin tuh penyihir jahat? Iya, Be. Iya, Be. Bener-bener hebat. Anak Babe emang supermarket. Superhero. Itu maksudnya, maklum lagi senang. Ini siapa nih? Ini anak-anaknya Pak Ali, Ramdan sama Sekar. Oh, udah berubah jadi manusia. Ramdan, Sekar di mana lo? Yaudah, ayo kita pulang. Nyak masakin lontong sayur. Bener ya? Iya dong, lapar kan, lapar. Iya dong. Sekar! Salah Pak. Tuh, Pak Rene. Ini. Bisa aja Pak Ali. Mana?